Olá, loron di'ak ba alin doben sira hotu ne'ebé mak namkari iha Timor-Leste laran tomak. Imi hotu di'ak ka lae? Momentu fiar katak imi hotu iha kondisaun ida ne'ebé mak saudavel. Kontente tebes tanba bele hasoru alin sira liuhusi programa Eskola ba Uma. Maibé antes ne'e labele haluha, prepara lai alin sira-nia kadernu no mós lapizeira, nune'e bele hakerek matéria sira ne'ebé mak fó sai husi manorin. Tanba ne'e, mai ita bá asiste hamutuk epizódiu ida-ne'e husi programa Eskola ba Uma, períodu daruak. Introdusaun ba aprendizajen ohin. Ohin, ita sei lee istória iha Haas Hun Ida nia okos, parte 11. No mós, aprende oinsá hakerek artigu notísia ida. Sei aprende kona-ba regra haksesuk malu iha literasia portugés. Iha matemátika, sei aprende kona-ba uza númeru primu sira atu identifika másimu divizór komún no mínimu múltiplu komún. Sei remata hodi rona esperiénsia edukasaun iha ai-laran durante tempu rezisténsia. Literasia Tetun. Hanesan baibain, ita sei lee parte ida husi istória Naruk Uitoan. Durante períodu ida-ne'e, ita sei lee istória rua. Primeiru, mak istória ida naran Haas Hun Ida nia Okos. Mai ita hotu rona ho gostu. Iha Haas Hun Ida nia Okos, parte 11. Ânjelu dehan, "Ah, nasaun barak duni." Señora Deolinda husu ba sira: "Imi hatene ka lae, iha mundu ne'e, iha ema millaun 190 mak ko'alia portugés. Sira barak mós ko'alia lian seluk. Hanesan ita iha Timor-Leste, ko'alia Tetun, no lian lokál seluk hanesan Mambae, Makasae, Fataluku, no seluk tan." Mariana hamriik hela no dehan: "Ha'u-nia tiu servisu iha Brazíl. Nia ko'alia portugés di'ak loos, no nia dansa di'ak la halimar." Mariana tula sai nia liman rua ba uluk no doko nia kanotak ba mai. Nia kanta no dansa dala ida tan. "Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego." Labarik sira seluk doko ulun no hamnasa ba Mariana nia dansa oan ne'e. Señora Deolinda dehan: "Entaun, labarik sira, imi-nia kansaun furak ne'e mak sai introdusaun di'ak tebes ba ita-nia lisaun ohin loron nian. Ita sei aprende portugés no revee saida mak ita aprende ona kona-ba moras sira ba ita-nia estudu saúde." Señora Deolinda hamriik no foti bola mean boot ida husi nia kotuk. Ânjelu husu ho haksolok: "Kapás loos. Agora ita sei halimar tebe bola? Ema portugés sira gosta tebe bola, hanesan mós ema Timor-Leste." Mestre António mak hatán: "Ne'e loos, Ânjelu, maibé la'ós agora. Labarik sira, agora favór halo kabuar haat." No Señora Deolinda ajuda estudante sira hodi forma grupu haat. Hafoin, Mestre António foti tan bola tolu seluk iha armazén no fahe ba kada grupu. Leitura ba ohin loron remata ona. Mai ita haree saida mak sei akontese tuirmai. Boa tarde, alin sira, no benvindu ba Literasia Tetun hamutuk ho ha'u, Tita. Ohin ita sei kontinua ita-nia estudu kona-ba testu oioin, hodi analiza no hakerek testu informativu, tipu artigu notísia. Iha semana dahuluk, husi Eskola ba Uma, períodu daruak nian, ita aprende saida mak artigu notísia nian. Alin sira, sé mak sei hanoin hetan? Loos, artigu notísia mak hakerek naruk ida iha jornál, revista ka livru nia laran. Nia buka atu hato'o informasaun no faktu kona-ba buat ne'ebé akontese daudaun iha mundu. Mai ita lee hamutuk artigu badak ida kona-ba programa Liga Inan, atu depois ita bele analiza hamutuk. Lansamentu programa Liga Inan iha Aileu. Ekipa Sapo TL, 9 de junho 2015. Programa Liga Inan lansa ofisialmente iha fulan Marsu tinan 2013, husi Health Alliance International, ou HAI, servisu hamutuk ho Ministériu Saúde. Programa Liga Inan ne'e atu haruka mensajen ne'ebé relasiona ho saúde inan nian, semana ida dala rua ba inan isin-rua sira. Programa Liga Inan mós fasilita ligasaun entre inan isin-rua sira no inan sira ne'ebé partu tiha ona ho sira-nia parteira. Sira ko'alia ba malu liuhusi telefone. Programa Liga Inan ne'e lansa iha munisípiu Likisá iha fulan Agostu tinan 2014, no iha loron 13 fulan Marsu tinan 2015 sei lansa iha Aileu. To'o agora, programa Liga Inan rejistu ona inan sira hamutuk liu 3000. Agora alin sira, ita koko hatán ba pergunta sira tuirmai, hodi koko ita-nia koñesimentu. Ida, saida mak títulu, alin sira? Naran jornál nian no data publikasaun. Alin sira bele hetan informasaun iha ne'e. Títulu mak Lansamentu Programa Liga Inan iha Aileu. Naran jornál, loos, Sapo. No ninia data bele hetan iha ne'e, iha 9 de junho 2015. Agora, saida mak eventu ka tópiku artigu nian? Loos, ita bele hetan iha ne'e ninia títulu. Artigu ne'e kona-ba programa Liga Inan ne'ebé lansa iha munisípiu Aileu. Pergunta datoluk, artigu ne'e hato'o informasaun ka opiniaun? Mai ita uza ita-nia koñesimentu husi bainhira ita estuda kona-ba diferensa entre faktu no opiniaun. Ita haree katak artigu ne'e fó sai data no informasaun de'it. La iha liafuan hanesan hanoin, sente, ka liafuan sira seluk ne'ebé indika opiniaun. Nune'e ita hatene katak artigu ida-ne'e mak informativu ou faktu, la'ós opiniaun. No pergunta ikus, saida mak ita aprende husi artigu ida-ne'e? Ita aprende katak iha programa ida naran Liga Inan ne'ebé hahú iha Likisá iha fulan Agostu tinan 2014, no atu lansa iha Aileu iha loron 13 Marsu tinan 2015. Ita aprende sé mak halo, HAI no Ministériu Saúde. Ita mós aprende saida mak programa Liga Inan. Liga Inan katak ida ne'ebé ba feto isin-rua sira, no katak ema na'in 3000 asesu to'o agora. Di'ak alin sira, agora ita rasik sei koko hakerek artigu notísia ida. Mai ita aprende hamutuk oinsá. Bainhira jornalista prepara atu hakerek artigu notísia ne'ebé foka ba informasaun, la'ós ba konvense. Baibain hahú buka informasaun liuhusi lia husu sira. Hahú ho eventu ka akontesimentu ida, jornalista buka atu husu pergunta prinsipál sira, hodi bele hetan no hato'o informasaun faktuál no interesante ba ema seluk. Agora, imajina katak alin mak jornalista ne'ebé sei presiza hakerek kona-ba tópiku ida-ne'e. Lia husu saida mak bele ajuda ita atu hetan informasaun kona-ba eventu ne'e? Mai ita koko hanoin no halo mapa kakutak hodi gia ita. Karik ita presiza husu saida? Husi pergunta ida-ne'e, ita sei hatene katak programa ne'e hahú atu sosializa informasaun saúde nian. Agora, oinsá se ita husu bainhira? Husi pergunta ida-ne'e, ita hakerek iha artigu katak programa ida-ne'e hahú fulan Agostu tinan 2014. Agora, ita kontinua ho ita-nia lia husu sira. Eventu ne'ebé atu halo reportajen ba daudaun mak iha ne'ebé? Iha Aileu. Ita mós husu sé? Liuhusi pergunta ida-ne'e, ita sei relata katak lansa husi Ministériu de Saúde no Health Alliance International. No ikus, ita hakarak hatene oinsá. Oinsá programa ne'e funsiona? No se ita husu, ita sei hatene katak liuhusi mensajen telefone. Komprende ona, alin sira? Agora, ba servisu ba uma, ha'u husu alin sira atu hanoin kona-ba eventu ruma ne'ebé akontese iha área lokál, no koko preenxe alin nia mapa rasik, hodi prepara atu hakerek artigu informativu ida kona-ba eventu ne'e. Hafoin, uza mapa kakutak ida-ne'e atu hakerek artigu informativu, maizumenus parágrafu rua to'o haat. Halo favór alin sira, halo mapa ba pergunta prinsipál sira. Hafoin, hahú hakerek uza parágrafu sira. Asegura hatán ba lia husu sira hotu iha alin nia mapa kakutak, molok hahú hakerek artigu. Hotu tiha, keta haluha lee fali no uza cartaz pasu korresaun atu korrije no halo alin nia hakerek sai furak liután. Buat ida tan, alin sira. Ohin, ita sei halo tradusaun klase haat nian. Halo favór, tradús liafuan sira tuirmai husi portugés ba tetun. Mulher, peixe, homem, vaca, macaco. Aban, ha'u sei fó klase lima nian. No bainrua klase neen nian. Obrigada barak, alin sira, ha'u hein katak imi komprende liafuan balun ne'ebé mak ohin ha'u hanorin ona. Até aban, alin sira. Adeus. Tempu Português. Olá, meninos e meninas! Como estão? Di'ak ka lae? Hoje vamos começar por relembrar o que é um debate. Lembram-se? Para isso, respondam e leiam as seguintes perguntas e indiquem quais são as verdadeiras e as falsas. Vamos a isto? Num debate, só devo falar quando chegar a minha vez. Verdadeiro. Quando alguém falar, não devo ouvir, devo falar ao mesmo tempo e não prestar atenção. Falso. Quando quiseres falar, põe o braço no ar e espera a tua vez. Verdadeiro. Se, entretanto, alguém exprimir a ideia que ias expor, baixa o braço. Verdadeiro. Deves respeitar a opinião do teu colega, mesmo que não concordes com ela. Verdadeiro. Agora que já fizemos a revisão das regras de um debate, no final do programa, reúne a tua família e pratica. Faz um pequeno debate sobre: devemos ou não discriminar alguém que não seja da mesma cor do que a nossa? Dá que pensar, não é? Bem, o nosso tempo terminou. Até amanhã! Matemátika. Boa tarde, alin sira. No benvindu ba tempu matemátika hamutuk ho ha'u, Carmen. Horisehik, ita aprende oinsá ita bele dekompoin númeru primu sira. Ohin, ita sei servisu tan ho númeru primu sira, relasiona ho mínimu múltiplu komún. Quem lembra o que é um múltiplo de um número? Sim, os múltiplos de um número são os números que se obtêm somando sempre esse número, tal como na tabuada. Mas não são só estes da tabuada. Podemos sempre continuar e nunca parar. Por exemplo, vamos dizer em conjunto os múltiplos de quatro. Quatro vezes um igual a quatro. Quatro vezes dois igual a oito. Quatro vezes três igual a 12. Quatro vezes quatro igual a 16. Quatro vezes cinco igual a 20. Agora pergunto, o que é um mínimo múltiplo comum? Se estamos a falar do mínimo múltiplo comum, temos que estar a falar de dois ou mais números. Então, o mínimo múltiplo comum é o menor número que é múltiplo ao mesmo tempo de dois ou mais números. Já lembram-se do episódio sobre os mínimos múltiplos comuns durante o primeiro período? Vamos ver um exemplo. Mai ita deskobre mínimu múltiplu komún entre númeru tolu no haat. Entaun, mai ita hakerek tolu nia múltiplu ruma iha tolu nia sorin loos. Tolu, neen, 9, 12, 15. Nune'e mós ba númeru haat. 4, 8, 12, 16. Nune'e ita haree katak 12 mak múltiplu mínimu husi tolu no haat ne'ebé hanesan. Nune'e, mínimu múltiplu komún entre tolu no haat mak saida? Loos, 12. Agora, mai ita deskobre fali 24 no 30 nia mínimu múltiplu komún. Ita haree tiha ona katak ita bele hakerek 24 no 30 nia múltiplu ruma. Depois, ita haree múltiplu dahuluk ne'ebé pertense ba múltiplu husi 24, no pertense mós ba 30 nia múltiplu. Múltiplu sira husi 24 mak 24, 48, 72, 96, 120, 144, 168. No múltiplu sira husi 30 mak 30, 60, 90, 120. Nune'e, entaun 120 mak mínimu múltiplu komún husi 24 no 30. Assim, conseguimos encontrar o mínimo múltiplo comum entre o 24 e o 30, mas o processo é longo e um pouco demorado. Quanto maiores forem os números, mais difícil é procurar o mínimo múltiplo comum. Mas há também uma maneira mais fácil de procurar o mínimo múltiplo comum. Nesta maneira, temos que decompor os números nos seus fatores primos. Fatór primu sira husi 24 ita deskobre iha aula liubá. Rua vezes rua vezes rua vezes tolu. Ita mós bele dekompoin 30. Rua vezes 15 mak 30. Rua mak númeru primu ona. Nune'e ita kontinua ho 15, ne'ebé mak hanesan tolu vezes lima. Nune'e, ninia fatór primu sira mak rua vezes tolu vezes lima. Pronto! Já fizemos a decomposição dos números 24 e 30 em fatores primos. Vamos agora representar estas composições num diagrama. Vamos desenhar dois círculos, uma para a decomposição do 24 e outro para a decomposição do 30. Reparem que os dois círculos se intersetam. Há números primos que se repetem na decomposição do 24 e do 30, não há? Sim, claro que há. Quais? O dois e o três. Observem que o número dois e o número três aparecem na decomposição do 24 e do 30. Como estes números se repetem na decomposição do 24 e do 30, vamos escrevê-los dentro da parte em que as duas circunferências se cruzam, da seguinte maneira. Existe mais algum número que se repita na decomposição do 24 e do 30? Não. Então, agora temos mais dois números, dois na decomposição do dois. Vamos escrevê-los no diagrama. E agora, falta escrever os números que faltam da decomposição de 30, o cinco. Perceberam o que têm que fazer? Primeiro, têm que fazer a decomposição dos números em fatores primos. Depois, têm que fazer o diagrama de dois círculos que se intersetem. A seguinte, ter que ver os números primos que se repetem na decomposição dos dois números. No exemplo do 24 e do 30, vimos que os que se repetem são o dois e o três. O número dois aparece uma vez na decomposição do número 30 e três vezes na decomposição do 24. Então, escrevemos o dois no diagrama na parte que os círculos se intersetam. Como já escrevemos o dois, riscamos o dois na decomposição do 24 e do 30 para não nos enganarmos. Da mesma maneira, para o número três, o três aparece na decomposição do 24 e do 30. Então, riscamos o três na decomposição e escrevemo-lo na interseção dos círculos. A seguir, completamos apenas o diagrama com os números que faltam. Vimos que na decomposição do 24 ainda não riscamos o número 2, que aparece ainda duas vezes. Então, escrevemos o 2 duas vezes no diagrama do 24. Da mesma maneira para a decomposição do 30, o número 5 ainda não se riscou. Então, escrevemo-lo no diagrama de 30. Então, qual é o mínimo múltiplo comum de 24 e 30? É simples, é só multiplicar todos os números que estão escritos dentro do diagrama. Assim, 2 vezes 2 vezes 2 vezes 3 vezes 5. Vamos lá fazer essas multiplicações. 2 vezes 2 igual a 4. 4 vezes 2 igual a 8. 8 vezes 3 igual a 24. 24 vezes 5 igual a 120. Estão a ver, também encontramos o mínimo múltiplo comum entre 24 e 30. Este é o processo mais fácil para determinar o mínimo múltiplo comum entre dois números. Pronto, aprendemos outro processo para encontrar o mínimo múltiplo comum entre dois números. Este processo também vai ser importante para encontrar o máximo divisor comum entre dois números. Espera katak alin sira komprende prosesu ida-ne'e. Agora, ba servisu ba uma, ha'u husu alin sira atu kalkula mínimu múltiplu komún entre númeru sira tuirmai ne'e, hodi uza maneira dekompozisaun ba fatór primu. Obrigada, alin sira. Hein katak agora komprende uitoan kona-ba númeru primu, fatór primu sira, no sira-nia relasaun ho mínimu múltiplu komún. Aban, ita sei kontinua ho unidade seluk. Até aban! Siénsia Sosiál. Dala ruma, karik alin sira haree eskola nu'udar servisu todan no lakohi bá, ka halo TPC. Maibé tuir loloos katak bele bá eskola mak priviléjiu ida ne'ebé alin sira bele goza agora. Maibé uluk ema barak la iha. Mai ita hotu rona ita-nia erói da rezisténsia, distinta deputadu Rosa da Câmara, ka Mana Bisoi, ko'alia uitoan kona-ba edukasaun ba sira ne'ebé dedika sira-nia an iha ai-laran ba ita-nia ukun rasik an. Ha'u-nia naran Maria Rosa da Câmara Bisoi. Iha 1975, ita hotu hatene ita-nia nasaun deklarasaun ba funu la iha, maibé iha invazaun nasaun seluk nian. Tanba ne'e deside ha'u-nia an, iha 14 anos ne'ebé bele partisipa iha luta rezisténsia, ho abilitasaun literária ida ne'ebé ki'ik, ou segunda klase ne'ebé primária. Iha tempu rezisténsia iha baze de apoiu, ami iha ai-laran ho populasaun barak tebes, feto, mane, ho labarik ki'ik. Maibé sei iha mós ema ne'ebé bele hanorin, no ho ema ne'ebé bele hakerek. Mas iha gerrilla nia laran, iha 80 mai leten, 1980 mai leten, iha gerrilla nia laran, la iha ona atu bele hetan hanorin ka hakerek ka ko'alia ka, la iha, bainhira situasaun ida ne'ebé difisil ba ami iha situasaun gerrilla nia laran. Ami mós iha ai-laran la iha fasilidade atu bele aprende barak husi lee ho hakerek. Maibé ami iha vontade di'ak ne'ebé atu bele aprende atu lee ho hakerek. Liuhusi buat hotu ne'ebé maka difikulta ba ami, mezmu kadeira, lapizeiras, ho livrus, buat hotu la iha, maibé ami ho vontade atu bele meius hotu-hotu bele hetan saida de'it. Ai-anar ho buakós ka ho aukós ka ho fatuk, ami bele halo saida maka tuir ami-nia vontade atu bele aprende, ko'alia ho lee no atu bele aprende. Tanba ne'e, ita hotu hatene, ohin loron iha situasaun independénsia to'o 99, ita hotu hatene, hotu-hotu fila mai hamutuk ho família ka ho povu iha sidade. Ema hotu-hotu ho difikuldades ne'ebé maka iha. Mas ami ne'ebé mai husi ai-laran, ami-nia difikuldades abilitasaun literária menus liu. I to'o ohin loron ita hotu hatene iha barak maka feto sai matenek ona, bele iha enjeñeirus, bele iha doutora, bele iha dedikasaun oioin, iha servisu, iha repartisaun hotu iha. Mas ho abilidade ninia matenek iha para atu bele asume, mas ami rezisténsia labele atinje hanesan sira tanba tuir ami-nia kbiit ne'ebé maka nasaun ne'e permite para atu bele moris iha nasaun ida ne'ebé livre no independente nia leten. Ba maluk sira hotu ne'ebé ha'u bele hatete katak, apela katak ikus-ikus la iha ema ida, nia la iha abilidade, nia la iha dedikasaun, nia labele hetan servisu hanesan ema rezisténsia ne'ebé hanesan ha'u. Tanba saida, ami ne'ebé mai husi ai-laran la iha matenek, mas ami iha hanoin atu bele kolabora ho Estadu, atu bele kolabora ho entidades hotu-hotu. Mas ba futura, ema ne'ebé atu bele hetan servisu ho di'ak iha instituisaun ka iha normál iha fatin-fatin, tenke iha abilitasaun literária ne'ebé aas maka atu bele hetan. Nune'e apela ba oan sira hotu, liuliu ba feto maluk, oan feto, ho alin feto sira, tenke estuda di'ak, ho hanoin di'ak, atu hanoin ba iha futuru. Tanba saida maka ami-nia inan, ami-nia avó, ami-nia feto maluk sira ne'ebé uluk la iha eskola, maibé bele hetan servisu iha fatin ne'ebé. Tenke hanoin ba iha futuru, hanoin ho di'ak to'o ida-ne'e. Se sira la iha eskola, la iha abilitasaun literária ne'ebé aas, maibé sira hetan por causa de vontade. Vontade atu aprende, vontade atu haree, vontade atu rona ema seluk nia matenek, vontade atu pratika ho liman ka ho hanoin ne'ebé aas. Hodi ida-ne'e apela ba hotu-hotu, maski ita hotu hatene iha ita-nia situasaun ne'ebé ohin ita hotu hatene eskola la iha, bele balu eskola liuhusi online, balu bele aprende liuhusi meius hotu-hotu, husi internet, husi rádiu, husi televizaun, maibé tenke hanoin metin dehan katak ha'u-nia vitória tenke alkansa ho matenek ida. Tanba ne'e, ohin ha'u marka ha'u-nia prezensa iha fatin ida-ne'e ligadu ba pasadu, no mós iha prezente atu hadi'a futuru feto maluk, liuliu ba labarik ne'ebé nasaun Timor nia oan sira. Ami feto ne'ebé maka luta iha ai-laran, feto barak liu ne'ebé maka iha ai-laran, balu hatene lee hakerek, balu la hatene lee hakerek. Maibé hanoin ida dehan katak ha'u-nia luta ne'e atu serve ba nasaun, atu hetan independénsia ba povu tomak no livre atu harii Estadu ida. Hodi nune'e ami feto deside ami-nia vida, feto barak liu mate iha ai-laran, feto barak liu mós la aguenta situasaun mai rende, feto uitoan maka funu hotu mai hamutuk ho família, ho povu Timor-Leste. Tanba ne'e husu ba hotu-hotu, hanoin ba kotuk nasaun mai husi rezisténsia nia luta mós. Hanoin ba kotuk nasaun mai husi ita hotu nia luta. Hanoin ba kotuk nasaun iha futuru nia liman. Hadi'a an atu bele asegura ita-nia nasaun Timor-Leste. Obrigada barak ba liafuan murak sira-ne'e. Ha'u sente hafoin rona kona-ba mana Bisoi nia esperiénsia, alin sira bele estuda ho badinas liután. Iha eskola ba uma, no mós iha eskola baibain, bainhira bele fila ba. Halo favór ba TPC, husu amá, apá, ka ema seluk husi família kona-ba sira-nia edukasaun durante períodu esperiénsia. No oinsá tempu ne'e afeta sira-nia abilidade atu estuda. Keta haluha hakerek sira-nia hatán iha kadernu, atu bele hatudu ba manorin bainhira fila ba eskola. Obrigada, no até aula Siénsia Sosiál tuirmai. Alin sira, ba TPC, keta haluha hatán ba pergunta sira ne'ebé foin hato'o durante dixiplina Tetun, Portugés no Matemátika. Servisu di'ak alin sira, keta haluha halo alin sira-nia servisu ba uma nian. Hasoru malu fali iha episódiu tuirmai, liuhusi programa Eskola ba Uma. Adeus!